Pagi yang indah dan cerah. Kur. Sini, ada beras loh. Sini. Weh anjing sini. Sini nih. Nih. Makan. Bagaimana? Enak. Oh enak lah. Ini beras impor dari Apa sih ini mengganggu anjing? Ini beras impor dari Sulawesi. Sulawesi ke Sulawesi guys. Anjay. Makan kasih habis ya. Kan kau binatang soalnya. Kan suka beras. Ini ngapa sih dari tadi ganggu kontol?